Dünyanın en yaşlı ağacını tanıyor musunuz? Metusela, tam 4855 yaşında. Bu antik çam ağacı, ABD'nin Kaliforniya eyaletindeki White Mountains'da Metusela korusunda bulunuyor. Pinus longaiva türüne ait Metusela, dünyanın bilinen en yaşlı tek köklü ağacı. Ancak tam yerini bilmek mümkün değil. Koruma amacıyla yeri gizli tutuluyor. 1953'te keşfedilen bu ağaç, antik uygarlıkların yükselişine ve düşüşüne tanıklık etti. Ne yazık ki benzeri birçok ağaç, insanoğlunun müdahalesiyle yok oldu. Metusela, sadece bir ağaç değil, sabrın ve dayanıklılığın simgesi. Doğa bizden çok daha uzun bir tarihe sahip ve onu korumak bizim elimizde.